එකකට ඉතිරිදී Алло. Муж. Оя. Бармысың? Хен. Бармысың? Неге телефон алмайсың? Оя, мен метрода едім. Енді шықтым ку. Шучу, зоу есі деймін метрода. Ха, оқыштан келудім. Сықачу, манге пул жонатасы. Ман шарманды болма институтта. Бошқа одамлеге нема еді ман. Домлам, еді вот тілі пул качан толи санды. Заказ келеді, пабыло. Ох, чарчадым ойым телефон қылдады. Вұқардым. Мазгимге отырадыла. Нема деділе яны? Қазы, пицца, мы номер заказ қалили, о, корным очты. Пицца и сама? Нема еды номера пицца на кино. Алло, а? Ассаламу алейкум, здрасте. А можно у вас пиццу заказать? Да, канака пицца на. Бармада. Комбинированную. Комбинированную можно? Да. И колу. И колу литровую, наверное, можно. А через сколько будет заказ готов? Хорошо. Да, вы на вот этот номер позвоните, с которого я звоню. И адрес. Хоза, адам, мы на моем рушмасале. Адам, олдым дейдиле. Был бы. Да бог чидам, я сам дачу, ты на моз бит. Хани, да хоза, олдым, да босале. Давайте на русском это вас, и через я, и на русском это вас. Если бы он был сейчас рядом. Мада Беркерарда, а ты не сорочен? Он всегда меня целовал, обнимал, сказки рассказывал. А ей мы не нужны, понимаешь? Я не нужна. Ей только сестра важна. Постоянно спрашивает, как сестра, что у нее. Қанеді қозы олдымды бұл сәлі. Қозы ма резко ма анекдот әді бері ма ма, екі ұл ма? Да, да, да. Қозы, емін дейін, ойламейлі. Давай біз көшеді айланамыз, парка барамыз бүгін. Өлгірді. Қозы өлгірмәсе, ені 10 минут күтарды. Шүй суды. Ой, кече емнімі болды. Кече оқышта метродан шықсам, орқымдан бітті болу үйгірді дей. Шынағы қорқып кеттім, үйге чон борды дей. Метрода борды ма біле. Метродан шықсам, қарысам орқымда үйгірі болды. Ма қалі көрсетмайын ма көргенім ма? Секен кетіп ол ма? Құдды қорқымайын ма? Үйге кесам, подъездімге кірсам, фонар еқтім дей. Құрғағы болуды. Қарысам, шына қачыр өлі болу екен. Шыға қазы қоап қара дей. Сочи қара жүр өлі. Тұнақ үзі. Сүйіп қама дей ма? Чу, мәні нөндірмәйім, сұрамады дей кетті. Ені қорсам, қосым сұрайман дей. Шыға өлі өші. Жүрәді бала өйті.